Horas pajuppak kita muse akadongan acelas roha di pertanyaan palabok roha marhiti channel YouTube YKB namar hata Batak Toba martangyak kita perjulu adorang sota tangihot dope hata ni tukata pinuji ho ali di bata amanami pardinggan basa na mangaramoti kami mangulak kaulau nami sadarion jupati kina naeng istirahat kami alai do paksoi tangihonon nami mahatam na badiai ali tu hapasaur rohanami marhiti todim urasi kami asatama kami jongjong di hadapanmu maulia temadiho marhiti anakmu Yesus Kristus amin. Dia munaliak kadongan ia si pahusor-husoron ni rohata di bagasa tikion dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan dosa sian hata ni dewata nataf surat di buku sada Musa 4 ayat sada sahat perodi ayat 10 onom jalan nagawi pamusatan nisi pahusor-husorota ima sian ayat onom do pitu nama dok dungi nina jahuba madok si kain buasa tung pusu roham jala buasa rupi buhim da songonondo molo nading gadiulaho ima hadir gahon ni buhi alai molo so diulaho nadinggan manggok-gok dosai dilabu pitu mak kalungu toko alai ikon ho mangaraja isak somalna pangulau ni jolma naruar siar roha do pikiran do jala diulaho muse sian pamotoan natakas do asing ma molo adong natopu spontan diulahon kira songoni ma akka hadu saun diulahon di bagasan pamotoan natakas di namang ulahot cai muruk dosikat tuang gina siabel ala pilihan sino bakon na di jakut di bata tapi pilihan ni si kain yang dijalo sopola lao menaringoti aha dijalo dohot dang dijalo di bata pilihan naside kalai pangibulan ni turpuho patuduhon si kain murukian tu si Abel dimuruk nai nunga dipaingot di bata si kain asa unang mangului hagiok ni rohana sadiri alana molo di pasobuibana hagiok ni rohana mangibuk-buk mai jalak mangarajai dirina ujungna mangulahon dosa alai dang dioloi si kaini ujungna honabura mai bana bisomma padohan dosa di hata hibir hatap perjulu sahali tarida di bibil taib taboto do padohan silap manang hilap namar lapatan pangulau nasala so sian pamotuan natakas pata olo masa na songoni di pangulota alai dagumudang do ulota na taulawon sian pamotoan natakas los do ideba tiki mangulahon dosa kasitong na ganup tubuh di pikiran na zahat say di paingot tuhatay do hita jadi dosa ima pangulahon na diulahon di bagasa pamotoan na tu jala takas nang pe nunga di paingot tu hatta hitaon ala natapajugal doro hatta jala tong taulahon martang yang mahita ali Tuhan nami pergugui kami totong mangului si paingotmu molo adong akka nanang sala manang akka pangalaho na mariak tu dosa asa huta di kok kami ali Tuhan unang madewu kami tu dosa mauliati madi hatam napai ngotok kami marhiti anakmu Yesus Kristus amin. Songoni majolo kadongan ditikyon partang yang atta alai sotung lupa hamuate like subscribe dui sagi homa muse tu kadongat tanah asing dope marhiti hiti nga parsido tamu mabarita barita nauli tu sadok portibion rap dohot ikawi namar hata Batak sai di pasu-pasu tuhat tay mahita